Tampi lunglawmhnak ka nei. Tu ah pechantu vialte nan cung kan i lawm tuk timi zong kha van nolh ṭhan ve ka duh. I tunai ah khan kan pa Pu Lawm Bik nih a van chimmi kha ṭha tuk i amah a chimmi chung khan kan ralkap sin ah i thazaang peknak te le comment van pek ve ka duhmi cu zei si ti ahcun hika hin i a hnu in nan pawng ah kan dir peng ko timi kha van chim ka duh. Atu ah khuasik lak le rawlṭam in hi bantukin ral nan tuk lio ah hin i nan caah nan pawng in ke kan dir peng ve ko timi te kha van chim ka duh. I USA ram ah hin i state 24 chungah hin Chinland Club hi ṭha tein a dir cang. Vawleicung ram 16 ah a dir cang. Hi Chinland Club ah volunteer in a ṭuanmi chungah hin master degree dihmi zong an um, bachelor dihmi zong an um, engineer dihmi zong an um, business lei dihmi zong an um. Anmah le si khawh tawk cio te khan khi kan ralkap hna ca hin i khua an rak ruat ve ko i cha tiah an si khawh chung an rak ṭuan ve ko. Cucaah cun i pakhat nan tan tiang zong ka hin ramleng kan rak dir peng ko lai. Cucaah cun khi nan vei ah lungzur rak um hrim hlah law timi he ka hin van chim ve ka duh. I ka bia van lut ko ning law, kannih Chin miphun hi kan i vanthatnak cu i dothlennak kan tuah zong hin miphun dang nakin aa ta chiat te kan neihmi zei ti si tiah cun Khrihfa kan rak sinak le i vai kan society a kal ning te, kan society ka ti tikah kannih Chin miphun cu aa funtommi miphun kan si. Collectivistic society an ti. Collectivistic society timi cu mipi khi mah le chungkhar in, cucun mah le khua in, mah le Khrihfabu in, mah le pengtlang khan a dirmi miphun hrim kha kan rak si. Kan nunphung hrim kha rak si. I chiatnak kan ton tikah, ṭhatnak kan ton tikah khi kan i humzual, kan i zuat hnawh, kan i zohkhenh kha bantuk miphun kha kan rak si. I kha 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 collectivistic society chung ummi hin aa ta chiat kha tampi um khi tai nai ah kan i bawm hna khi tampi kan ṭhatnak a um. Sinain a chel caan ahcun khi negative lei deuh tein effect rak tuahmi te khi um tawn. Zei si ti ahcun thil ṭhalo maw, i bia pingpang maw, a ṭha lo deuhmi tete maw, mah khakha fawi tuk khan mipi sin khan khi zamh le mipi nih khan ceih tawn khi a si. Le khate kha i negative lei deuh in a cang tawnmi kha si. Cucaah cu tuchun ah van chim ka duhmi zei si ti ahcun i kan Chin miphun chungah Pathian nih lam a kan hruai. CBC USA chungah Khrihfabu 133 leng um. CEC ah Khrihfabu 16 an um. AG an um. Kanmah Chinmi chungah mu AG an um. Ma cucun khi UPC an um. A dangdang kan unau hna Khrihfabu tampi an um. Hi ah hin pastor hi a zazan kan um hna i an um hna i chairman, secretary, Khrihfa upa a zazan um. I kha chung i minung pakhat pahnih te i khi kan ralkap hna cung maw, ral khi dothlennak ah maw, negative deuh te an thlenmi kha khai thil ṭha pi a nganpi hi vialte Khrihfabu nih zaang an chuahnak, chawva in thazaang an chuahnak, thla kan campiaknak te hna kha ceih lo tu in khan minung pakhat pahnih te 1% hmanh a tling lomi te ceihmi tu khi mipi nih khan kan rak buaipi tawn. Online ah a trend, online kan ceih hna, mipi nih kan ceih hna i kha tikah khan khan nih khan kan dothlennak kha tampi a fek a tuah rua ka tiah zumhnak ka nei. Cucaah cun ka hin van chim ka duhmi zei ti si ti ahcun hi tluk Pathian nih thil ṭha i funtomnak kan pek, Khrihfabu i funtomnak kan pek, miphun ah mah khua mah tlang i funtomnak kan pek, kha kan i funtomnak kha chance lak in i vai ah i funtomnak lei tu ah mu i kan ralkap hna zeitin dah kan bawmh kan hna lai, kan dirkamh hna lai ti lei tu i positivity lei tu khin zeiruang dah hi bia hi kan lenter lo. Minung pakhat yakhainu pakhat hmanh a tling lomi te chimmi te le tu kha mipi nih ceihpi awk tlak lo. Hi major la minor um ko. I azici mi tu kha ceih lo, azici lo mi 1% tu kan va kan va ceih tawn mi kha hi mipi nih hin zei paoh siah tunai i chim bantuk khan a ngaih zia zong thiam hna usih. I pakhat nih a chimmi zong kha a ngaih zia thiam hna usih. I funtomnak lei zong ah khan kan i funtom lo deuhnak lei tu kha chim loin zeitluk in dah nihin ni ah kan i funtom cang, kan ralkap hna an thi ṭi, an vei ral an do ṭi hna. i harnak an tuar tin hi vialte hi ceih a um ko cu teh zeruang dah hi negative lei deuh hin kan chim. Cucaah cun hi vialte i kan mipi hmurka in a chuakmi negative lei deuh tu hi ceih loin a zicimi tu hi ceih ko hna selaw timi te zong kha pakhat te van chim ka duh. Zeiruang ti cun a zici lo tukmi kan ceihmi nih khin a ṭan lo tuk kan miphun ca a ṭan lo tuk i nunnak a pe cuahmah mi kan ralkap hna caah khi lungrawhnak a si ngaihchia a si. Cucaah cun mipi lei hrimhrim nih a pawng le khana doh in khi biaṭha le biadawh doh khin thazaang peknak bia tu hna hi hi kan ralkap hna ca siseh Chinram ummi ralkap vialte hna ca siseh khalei tu khin chim deuh hna usih law i thluachuah pe ko hna usih thlacam piak ko hna usih law timi te kha van tan ka duh. Cun i Chin miphun hi kan tlai lo kan tlai lo zeiruang ti ahcun a caan tampi kan nei rih ko. I Judah mi hi nan thei dih ko hna i Jews miphun hi khi kum caan saupi sal an rak tang khi an vaivuan Europe ram an ṭhek sal an tang an thah hna an nawn hna an nehsawh hna i vei ah khi kum zabu 19 a donghnak lei hrawng hin i vei ah khi Zionism timi hi a rak chuak. Zionism timi cu ism timi cu wada ti khi si ko mu. Zionism timi cu Jew miphun pawl nih zeitindah hi harsatnak chungin khi himbawmnak kan neih khawh lai hi kan intuarnak chung zeitindah state kanmah tein khuakhan lairelnak hmunhma te hi kan neih khawh lai timi cawlcanghnak kha si ko. I khan Europe ram mi ti harsatnak an tuar tuk tikah khan ve kha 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 Theodor Herzl timi nih khan 1896 ah khan journal khan a rak tial i vei ah Jew state timi te kha mu i a rak tial. Mah idea te kha hnu khan a rak karh i 1900 i a rak karh than a hnu khan mah kha kha vawlei cungah khi zeitin kan ti lai Judaism timi kan ram ah zeitindah state kan neih khawh ve lai kanmah tein khurkhua kan sak khawh ve lai timi ruahnak a rak chuak. A hnu ah 1948 khan independence kan hmu. Ca chung khan ka chim duhmi cu Jew pawl nih hin an ram an rak ser ah hin an ram chung hin vei ah minung ting nga hmanh khi an rak tling lo an tlawm te khi an rak vaivuanh tuk hnu harsatnak an ton tuk hnu an ram ah anmah minung an um lo hnupi lawng ah khin an ram khi an rak kiar kho. Nihin ni ah hin kan nih cu Chinmi cu kan i vanṭhatnak cu kan ram chungah kanmah hi majority kan si rih, mi tam u kan si rih. Cu pinah khika kan ram kiangkap Sagaing Time, Magway Time hrawng mu Yakhain tiang ah khin kha vialte khan majority vai Sagaing Time Kalaymyo hna khin cun Chinmi dawh kan tam deuh cu. Hi vialte kan kiangkap ah khin kanmah miphun lawng te kan si rih. Cucaah cun ka hin hi hi lio caan te hi kan ca chance caan ṭha ngai te a si ko rua ti hin ruahnak ka nei. Cucu caan ṭha cu atu hi si zeruang ti ahcun atu ah Min Aung Hlaing hmanh khi va thi selaw ralkap pakhat bawi chuak ṭhan ko lai cu. Min Aung Hlaing tei kha va thah kha ral tei si lo. Kan ral tei timi cu kan chim lengmang mi miphun nih miphun pakhat nih ram kan neih ve i cu kan ram chungah cun kanmah tein khuakhan lairelnak self determination timi mah tein khuakhan lairelnak kan tuah khawh nakhnga ding kha freedom zalong tein makha kan neih khawhmi kha makha kha teinak cu si ko. Cucaah cun ka hin i tuchun ah Chinland Club nih aa timhmi hi vei ah tuchun ah club ah luh cio dih ding kan si khawh tawk tein khuaka um paoh i ummi nih kan rak i tel ding le khu khua fak pin kan ruah a zici tuk. Zeiruang ti ahcun kha biakhiahnak na tuahmi te nih khan a tlai tuk hlan ah kan ram kha kanmah nih kan pen khawh dih lai. Atu ah nan phung dih ko kan Chinram hi i kam khat lei in thlang vei ah Rakhine lei in mu Rohingya lei in kha vialte million million a simi khi kan kan dum khi dawk kan hmunhma khi an rak ngiat peng cu kha Sagaing Tain lei in zoh ko Magway Tain lei zoh ko miphun dang lawng te hi vialte kan ram van chilh hna sehlaw thlakhat a rau la lo a kan chilh khawh dih. A fawi tuk miphun pakhat a hme temi chilh khawh chilh timi cucaah cun kha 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 a kan chilh hlan khan kan ram chungah kanmah majority kan si rih lio te khan mipi tangka thawh ko hna usih kan ralkap ṭhawnter hna usih fakpin i zuam hna usih. Cu lo ahcun hmailei ah E USA rammi kan si zongah kan ram ah ka tlawng lai, ka fale kan ram ka tlunpi hna lai tinak kan nei ti la lo. Nihin ni ah USA nan hmuh dih ko cu ta USA citizen simi zong atu ah a cheukhat cu an kuat ko hna. Zeiruangah Mirang an si lo. Cucaah cun kha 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 thil timi kha fawi tein a cang khomi ka si. Cucaah cun ka hin a caan kan neih lio te hin kan ram kanmah nih kan control khawh lio te ram chung i ummi minung kanmah Chinmi tam u mi tam u kan si rih lio te hin kan ram hi zuan hnawh hna usih law zalonnak hi pe hna usih law timi kha van chim ka duh.